nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai. Hkungga tsawra ai nu wa hpunau jinghpaw yawng, ngwipyaw sumsa, shanglum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a malai kyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni, February shata 19 ya laban bat 3 ya shani re, Jinghpaw shata maga ta rum 7 ya shani rai nga ai. Dai na lamang ni hta shawng nnan Karai Kasang a mungga hpe hti sumru la ai hpang, hkaiga rem ga lamang, buga ndau lamang de a hpang, buga shiga hte hpang jahtum yungwi shawng hkawng kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga law. Dai ni tinang a matu a kabu gara ai shiga gaw, Marku laika daw kaba 8, daw kaji 22 kaw na 26. Dai rai nna, Yesu gaw shi a myi ntsa e kalang mi bai lata mara ya jang, dai myi gyaw ai wa hpe shi a lata hte dun la nna, kahtawng shinggan de woi pru mat wu ai. Shi a myi hpe mayen hte madit ya nna, shi a ntsa e lata mara let shi hpe, "Nang lama ma mu lu n ni?" ngu san ai. Shi tap mada yu nna, "Dai masha ni hpe mu lu nngai; shanhte gaw hpun zawn san ai hte hkawm nga ma ai," ngu tsun wu ai. Dai rai nna, Yesu gaw shi a myi ntsa e kalang mi bai lata mara ya jang, shi pra pra mu lu wu ai. Mi na raw, myi majing bai lu la ai hte, yawng mayawng hpe san apra rai mu lu nu ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyeju mungga hpe anhte hti sumru yu ai shaloi e, Betsaida mare na myi kyaw ai wa hpe Yesu shamai ya ai lam na lu ga ai. Chyeju mungga hta anhte na lu ai hte maren, ndai myi kyaw ai wa a myi hta Yesu gaw mayen hte madit ya nna shamai ya ai shaloi e, nau n san ai. Dai majaw, hpang kalang mi myi a ntsa hta Yesu tam ra let shaman ya ai shaloi e, asan apra rai myi majing bai byin mat wa ai lam na lu ga ai. Ndai mabyin gaw anhte a wenyi lam hpe sumru dinglik yu mai nga ai. Anhte a hkumhkrang wenyi hta e shinggyim masha ni rai nga ga ai majaw, galaw shut lai wa ai mara ni kap nga chye ga ai. Dai shut byin mara hpe shatsai kau na matu, mara raw sakramentu chyeju kumla hpe Karai Kasang jaw da ya sai. Dai chyeju kumla hpe ya sha ya sha hkam la ai rai yang e, tinang kaw kap nga ai shut byin mara tsai mat nna, madu a man hta san seng san pra ai ni tai na gaw teng sha re. Dai majaw, Karai Kasang shi hpan tawn da ya ai san seng san pra ai prat hpe lu madu nga lu na matu, jahkring hkring sha mara raw sakramentu chyeju kumla hpe hkam la lu hkra shakut sa nga ga law. Ya matu nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, hkaiga rem ga lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau Wunpawng myu sha ni, dai ni na hkai rem machye machyang madat hkaja la na ten hta gaw, rem lu rem sha, hkai lu hkai sha magam bungli hte hka gade ram ahkyak ai lam hte seng nna, tsun shadum garan kachyan ya mayu ai. Hka gaw anhte shinggyim masha ni asak hkrung lu na matu, n nga n mai nan ra ahkyak ai zawn, asak hkrung baw hpan yawng a matu ahkyak ai hte, hkai sun magam bungli a matu mung, n nga n mai ra ahkyak ai hta lawm nga ai hpe, anhte yawng chye da chyalu gaw rai nga ga ai. Hkai rem magam bungli ngu tsun ai shaloi, sut masa lam a matu myit nna, law law rem ai magam bungli ni hta hka gaw grai ahkyak ai hta lawm nga ai. Tinang rem ai dusat ni, lusha sha shadang, kaba jat shadang hte shapraw lu ai atsam ni yawng a ntsa e hka gaw grai ga shaga na nna, ka-up da ya ai rai nga ai. Dai majaw, tinang rem ai dusat ni hpe madang hpring tsup kaja ai hka jaw lu na grai ahkyak nga ai. Dusat she re nga nna, madang n hpring ai malala re ai hka n mai jaw lu na ga ai. Rem masha magam bungli galaw ai bungli madu ni law malawng gaw, wunlawng walawng ni a matu hka ahkyak ai lam hpe nau n sawn shalawm chye ai, malap da chye nna, lusha hte si mawan hpe sha madung myit shalawm chye nga ma ai. U wa dumsu hpa mi rem ai rai tim, dai dusat ni a matu lu hka gaw, dai dusat ni a hkamja lam, lusha hte maza sa shapraw ai lam ni hta, lu hka gaw madung karum ya ai, grai ahkyak ai hta lawm nga ai. Tinang rem ai dusat ni a hkum kahtet shadang, lusha rin shamyit ai lam hte maza sa shapraw ai byin yan lam ni yawng hta, hka gaw grai karum ya lu nga ai. Rem lu rem sha magam bungli galaw wa ai shaloi, law malawng gaw hka lawng hte ni ai, hka len la loi ai shara hpe machyu galaw chye nga ga ai. Kaning rai ai shara kaw na lu ai hka mi rai rai, dusat ni lu na matu she re ngu ai hku n mai myit la ai. Dusat ni lu na matu she re nga nna, malala madang n nga, n san seng ai hka ni hpe jaw lu ai rai yang, dai hka hta nhprang dat, gawng dat hte bakteria ana kanu ni rawng chye nna, dusat ni a hkamja lam hte shanhte a atsam shaw shapraw lu ai lam hta, gawng kya hkra machyi ai sum yawm lam de du wa chye nga ai. Dai majaw, dusat ni a lu hka hta, chlorine hka san si hpe bang nna, lu hka madang hte bung pe hkra galaw ya ra ai. Dai rai majaw, u wa hte kaga dusat rem lu rem sha magam bungli hpe sut masa madang galaw ai ni gaw, dusat rem ai hkai sun shara, wunlawng walawng ni hta, dusat ni lu mai na, madang hpring ai lu hka lu jaw na matu, galoi mung galaw lajang ya na ra ai. Hkai rem bungli madu ni galoi mung jai lang taw ai, hka lawng, hka paip, hka sha-ung lang ai di, yam ni hpe galoi mung kashin jasan jaseng ya na ra ai. Ya hpang daw de, hkai rem magam hpe sut masa lam hte hkrak rai, gawn lajang galaw ai ni gaw, dusat ni a matu, lu hka hpe madang hpring tsup san seng ai lam nga n nga chye lu na matu, atsawm sha dat hpaji hte jet sagawn yu ai lam galaw nna, jai lang nga ma ai. Laning ni hta nlaw htum kalang mi, hka hta rawng ai bakteria shadang hpe jet joi sagawn nna, dusat ni hpe lu hka kaja jaw lu lu hkra, lajang ya mai nga ai. Bai nna, lu hka ra kadawn ai lam gaw, du hkra ladaw hta mung hkan nna, ra kadawn shadang law ai, yawm ai lam shai chye nga ai. Grau nna, kahtet ai ginhtawng ta aten hta, lu hka ra kadawn shadang gaw, shawoi na hta grau law chye nga ai re. Dai gaw, dusat ni hta sha n rai, anhte shinggyim masha ni hta mung, byin chye lam re nga tim, dusat ni a matu nga jang, nau n dum sawn ya, malap mali rai chye nga ga ai. Bai, hka dat ra kadawn shadang law ai, yawm ai lam gaw, makau grup yin kasi kahtet shadang hta hkan nna, madi manyap, jaw sha ai lusha hta, jum law n law hte, tinang jaw sha da ai lusha, gade daram law n law, shadawn shadang ni hte mung seng nga ai. Dai majaw, tinang rem ai dusat ni, hkam kaja bawng ring na matu, hkamja lam hte htuk kaja ai hku, jaw sha na ra ai, yu mada gawn lajang ya taw na ra nga ai. Dusat law law rem wa shaloi, hka lu mai na shara hpe myit shalawm galaw ai hkrai gaw rai na re. Tinang a hkai rem shara, sunwang hta 2024 hka lu mai hkra galaw da ai gaw, hka ra kadawn lam n nga hkra, lajang da lu ai lam rai nga ai. Rem lu rem sha magam bungli hta, n-gun tsi hte makawp maga tsi hpan nkau hpe, lu hka hta bang nna, jaw lu ai re majaw mung, dusat ni hpe jaw lu ai hka gaw, madang hpring ai hka rai na ra nga ai re. Madang n hpring nna, hka n kaja ai rai yang, hka hta bang jaw lu ai tsi ninghkyik atsam yawm mat ai lam, byin wa chye hpe, sadi ya na ra ga ai lam, tsun shadum ya mayu ga ai. Dusat re majaw, shinggyim masha ni lu ai zawn, hka san hka nan n jaw lu ra ai rai tim, shanhte a hkamja lam hte htuk kaja ai, madang hpring ai hka gaw, jaw lu na ra nga ai. Rem lu rem sha magam bungli galaw shagu, awng dang lam n nga ai ngu ai hta, rem ai ladat n jaw ai, hka n san seng ai, makau grup yin katsi kahtet n rap ra ai, nbung pru shang n kaja ai hte, lusha jaw sha ladat n jaw taw ai lam ni a majaw mung, mai byin nga ai. Shing rai, tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, rem lu rem sha, hkai lu hkai sha magam bungli hta awng dang mayu ai rai yang gaw, ja gumhpraw arang bang lu ai hte sha mung n ngut ai, n-gun atsam dat, galaw ai hte sha mung n awng dang mai na re. Madat hkaja la lu saga ai hte maren, gawn lajang ai ladat, jaw lu jaw sha ai ladat, shanhte hte htat htuk kaja ai makau grup yin, katsi kahtet shadang rap ra lam ni nga ra na mung, ahkyak ai hta lawm nga ai ngu, rem lu rem sha magam hte hka kade daram ahkyak ai lam hpe tsun shadum garan kachyan ya dat lu ga ai. Ya matut nna, Mama Mary Nhpum Ja An shana ya na, buga ndau lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai shiga madat nu wa ni, dai ni na buga ndau lamang hta, Zaubum jau aseng, Maria Sara Ningjawn Banghku Yang mare kaw nga lai wa nna, ya jen Miwa mung hkunggu kaw du taw nga ai, Rita Pau Sang Bawk Pa gaw, ya jen hta hkrun lam hkawm nga ai amyu sha ni yawng sadi maja let hkawm sa nga ga, hpa lam hta rai tim, Karai Kasang gaw akyu hpyi let hkawm sa nga ga, anhte a hkrung lam mahkra hpe Karai Kasang bau si makawp maga ya u ga, akyu hpyi karum dat ai, nga nna shadum n-gun jaw dat nga ai. Lai wa sai 2024 shaning tup hta Karai Kasang kaw na hkam la lu sai chyeju mahkra hpe Karai Kasang hpe chyeju dum dat ai hte, shaning nnan hta mung, ngwipyaw ai hte bai matut shakut hkawm sa lu u ga, RVA magam gun ni yawng hkra hpe mung grai kabu chyeju dum dat ai lam shana dat nga ai. Shawng de Zaubum jau aseng, Zaubum mare kaw nga lai wa nna, ya loi je kaw shanu nga ai Rosalin Labya Bawk Htoi gaw, shawng nnan hpa matu Karai Kasang hpe ndang tsun hkra chyeju dum shakawn dat lu nngai. Dai ning na Hkrismat yuptung misa hkungga hpe Karai Kasang a chyeju san san hte shang lawm lu sai majaw, Karai Kasang hpe mung ndang tsun hkra chyeju dum dat lu nngai. Ngai hte rau sa du shang lawm ai kanu kawa kaji kaba yawng hkra mung, Karai Kasang kaw nna grau htum ai shaman chyeju wunli hkam la lu u ga, yawng hkra hpe akyu hpyi karum ya dat ai nga nna shana dat nga ai. Dingsin jau aseng, San Luka lana Sara Ningjawn kaw shanu nga ai Sisilia Maran Hkawn Nau gaw shawng ningnan Wa Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni hpang de, ngai hkam la lu ai made hpe gam garan kachyan dat mayu ai, anhte a kun jinghku hta shana shagu akyu hpyi let wan shadaw hpe nawku tawn gaw, galoi mung shatu nga ga, nampan hpe mung galoi aten shagu hta rai timung, grai tsawm ai hku htu ga, anu wa ni, masha ni zawn ja gumhpraw sutgan n lu ai rai tim, nampan hpe galoi mung htu galai ai chyeju ni hpe hkam la lu ai, myit ngwi myit pyaw simsa ai chyeju hkam la ai hte, hkam ja let mung asak hkrung lu ai chyeju ni law la nga ai, anu ni a kawa mung shawng lam hta gade wa mi ru yak jam jau nga ai rai tim, dai ni na jan du hkra asak hkrung hkawm sa lu ai gaw, Wa Karai Kasang a chyeju san san nan rai nga ai hte, maju hpe chyeju dum ai hte, anu ni ntsa akyu hpyi karum ya nga ai, htingbu htingpyen ni hte nta masha ni, mare buga masha ni yawng hkra hpe mung grai chyeju dum dat ai lam shana dat nga ai. Shawng de Zaubum mare kaw nga lai wa nna, ya loi je mare kaw shanu nga ai Rosalin Labya Bawk Htoi gaw, shawng nnan Madu Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn ai. Mangwin kaw shanu nga ai, tsawra ai dinghkrai wa Joseph Labya Gam Tawng, December 24 ya shani, shangai nhtoi ang ai, dinghkrai wa asak galu ngwipyaw hkam kaja ai, shaman chyeju hkam la lu u ga hte, anhte kashu kasha ni du taw nga ai shara kaw nna, dinghkrai wa a matu matut nna akyu hpyi karum ya dat lu ai nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, buga shiga ni hpe bai hkap madat la nga ga law. Maria lungpu ningnan shaman hpaw poi galaw la lu sai shiga, Karai Kasang a chyeju hte laksan alu madu Job Van Malian hte sara num kaba Ja Awng dum nta masha ni alu gumhpraw jaw bang ya nna, gaw gap da lu sai Nu Maria lungpu ningnan hpe, Shadau Jau Ginwang na San Pawlu nawku jawng wang kaw, February shata 15 ya jahpawt hkying 9 AM aten hta, Wa Sara Daw John Mungawn Lasam kawn hpaw shaman akyu hpyi let, misa hkungga nawng jau ya lai wa sai. Ndai misa hkungga hta, Shadau Jau Ginwang kata na hpung masha ni marai 120 mung, Wa Sara Daw John Mungawn Lasam a lata hta, n-gun shaja sakramentu hpe hkam la lu sai rai nga ai. Machyu nna, Karai Kasang magam gun 25 ning hpring gumhpraw jubili poi galaw la lu sai shiga, Myitkyina Jau Ginwang Myu Dwi Lawk a lihkam sara kaba John Shadang Hkang Tu shan hte sara num Cecilia Nhting Htu shan yan a Karai magam gun 25 ning hpring gumhpraw jubili, Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai misa hkungga hpe, February 15 ya jahpawt hkying 9 AM aten hta, Saint Columban Cathedral nawku jawng kaw, Myitkyina Ginwang up Wa Jau Kalang La Raw hte rau Wa Jau ni misa hkungga nawng jau ya let, Wa Sara Byin Francis a shagrau laika hte, Myitkyina Sasana Sagu Rem Wa Sara Daw John Mungawn Lasam a shagrau laika hpe, Wa Jau Joseph Gaw Lu Yung Wang kawn nna shagrau ya ai. Ap nawng let sasana magam gun hpai wa ai lam, Sara kaba John Shadan Hkang Tu shan gaw, 1988 ning, jawng ma rawt malan lam hta shang lawm let, Myitkyina sasana machyu mahkai magam dap, Myitkyina sasana ramma hpaw awn hte ap nawng jawng sara magam bungli hte bawda up jawng sara tai nga ai ten hta mung, Myitkyina Hkristan Council, MCC a ramma hpaw awn magam lit hpe mung gun hpai lai wa sai rai nga ai. Bai nna, Myen mung Katolik ramma magam dap, NCYC ramma hpaw awn hpe mung gun hpai lai wa sai rai nna, 2005 ning kaw nna gaw, Myu Dwi Lawk a lihkam tara hkaw sara magam gun hpai nga ai rai nga ai. Matut nna, ginlum hkungran sakramentu ga shaka hkam la lai wa sai lam, February 14 ya shani, San Valentine a poi nhtoi shani hta, Myitkyina Jau Ginwang, Sara Kaiwang Lawk shagu na, ginlum hkungran ga shaka hkam la ai hkungran poi misa hkungga hpe, Saint Columban Cathedral nawku jawng kaw jahpawt hkying 9 AM aten hta, Ginwang up Wa Jau John Kalang La Raw hte rau, Wa Jau ni misa hkungga nawng jau ya lai wa sai. Lam amyu myu a majaw, hkungran sakramentu grai n hkam la shi ai dinghku de sai ginrun matsat hpe, Wa Jau Pita Malang Naw Maw hte Wa Jau Paw Hkun Shin Awng yan kaw nna, hkungran ga shaka sakramentu jaw ya let, lamang hpe awng jang ai hku galaw la lu sai rai nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkam madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shadang Galau Tsungkyi hte yungwi shi Kumhtung Seng Ra yan mahkawn da ai, Prat Gu Dinghku ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Zawu mare kaw shanu nga nna, ya Loi Je kaw du shanu nga ai Rosalin Labya Bawk Htoi kaw nna, shawng nnan Madu Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, ngai hpe shangai chyinghkai ya sai, chyeju Madu Nu Yan Wa hpe mung n gang tsun hkra, galoi mung chyeju dum nga let, sak galu hkam kaja ai chyeju hkam la lu mu ga, akyu hpyi karum ya dat ai hte, lai wa sai aten Karai Kasang a chyeju hte sak hkrung hkawm sa lu ai zawn, matut nna Karai Kasang a chyeju shingni npu hta ngwipyaw hkam kaja let sak hkrung hkawm sa lu na matu nga nna, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Nanglimpa jau aseng Hkasan mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Dingsing jau aseng Bumtsit pa Hpyen Yen kyem kaw shanu nga ai Rita Hpaula Ji Tawng kaw nna, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum let, ya ten shawng lam majan hta hkra kala hkrum nna, tsi rung tsi gawk ni hkan tsi tsi hkam la nga ai myu tsaw share ninghkring ni hte, dum nta hkan machyi makaw, n chyi n mu hkam sha nna, yak hkak hkrum nga ai ni hpe Wa Karai Kasang lanu lahku shamai shatsai ai chyeju jaw ya nga u ga, kyu hpyi krum ya dat ai lam mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Zaubung jau aseng Banghkung Yang mare kaw shanu nga nna, ya ten Miwa mung Hung Haw kaw du nga ai Rita Pau Sang Bawk Pa kaw nna, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, kaji ten kaw nna ya ten du hkra, lam shagu hpe hkam sharang let, an nau ni hpe bau maka ya ai chyeju Madu Nu Cecilia Hpau Lu Htu Lum hpe n dang tsun hkra chyeju dum ai hte, nu galoi mung ngwipyaw hkam kaja nga u ga, kyu hpyi ya let myit dum shakram dat ai lam mahkawn kumhpa hpyi shawn da nga ai. Dingsing jau ginwang hkap pra sara ni ninghtawng, Lailaw kaw shanu nga nna, ya lana zup ja Hpyen Yen kyem kaw shanu nga ai Jan Rosa Nbrang Yun Htang kaw nna, ya ten sumtsan shara de ja gumhpraw tam hkawm nga ai Aning Madalena Lasang Hkawn Ra hte Lahtaw Ja Ing yan hpe marit myit dum let, dung nga ai shara kaw na madat hkam la lu mu ga, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Jan Rosa Nbrang Yun Htang hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai Prat Gu Dinghku ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.